icham chamna ingau ngauna kiduna oina duna lejaramba aigi channe ayuki koroko numidangina thajako miku khuding yengjaduna aigi awa nungai pothaba oijaramba aigi ichase pung mari pharapa haibado oiramle ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ